paysage en deux couleurs sur fond du ciel. La vie et la mort sur deux collines quatre versants. Les fleurs sauvages sur deux versants, l'ombre sauvage sur deux versants. Le soleil debout dans le sud met son bonheur sur les deux cimes, les pans surface des deux pentes et jusqu'à l'eau de la vallée. Regarde tout et ne voit rien. Dans la vallée, le ciel de l'eau, au ciel de l'eau, les nénuphars, les longues tiges vont profond. Le soleil les suit du doigt. Les suit du doigt et ne sent rien. Sur l'eau bercée de nénuphars, sur l'eau piquée de nénuphars, sur l'eau percée de nénuphars, et tenue de 100 000 tiges, porte le pied des deux collines. Un pied fleuri de fleurs sauvages, un pied rongé d'ombre sauvage. Et pour qui vogue en plein milieu, pour le poisson qui saute au milieu, noie une mouche tout au plus. Tendant les pentes vers le fond, plonge le franc sur deux collines, un de fleurs fraîches dans la lumière, 20 ans de fleurs sur fond de ciel, un sans couleur ni de visage, et sans comprendre et sans soleil, mais tout mangé d'ombre sauvage, tout composé d'absence noire, un trou d'oubli, ciel calme autour. Un mort demande à boire. Un mort demande à boire. Le puits n'a plus tant d'eau qu'on le croirait. Qui portera réponse aux morts? La fontaine a dit mon nom, n'est pas pour lui. Or voilà toutes ces servantes en branle, chacune avec un vase, chacune sa source, pour apaiser la soif du maître. Un mort qui demande à boire. Celle-ci cueille au fond du jardin nocturne le pollen suave qui sourd des fleurs. Dans la chaleur qui s'attarde dans l'enveloppement de la nuit, elle développe cette chair devant lui. Mais la mort a soif encore et demande à boire. C'est l'accueil par l'argent des prix lunaires, les corolles que ferma la fraîcheur du soir. Elle enfin un bouquet bien gonflé, une tendre lourdeur fraîche à la bouche, et s'empresse au maître pour l'offrir. Mais la mort a soif et demande à boire. Alors la troisième et première des trois sœurs s'empresse elle aussi dans les champs, pendant que surgit au ciel d'Orient la claire menace de l'aurore. Elle ramasse au filet de son tablier d'or les gouttes lumineuses de la rosée matinale. On emplit une coupe et l'offre au maître. Mais il a soif encore et demande à boire. Alors le matin paraît dans sa gloire et répand comme un vent la lumière sur la vallée. Et la mort pulvérisée, la mort perçue de Rion comme une brume, s'évapore et meurt. Et son souvenir même a quitté la terre.